di, tang haya sa. Srapsa haya, srapsa haya kaya. Saya da, saya da. তারা তো মানুষ না, তারা তো মানুষ না। Acha, borok norokno bare bar sar khainai sao, norok kuno respond ya, hinwi bahai abo. আপনি একজন কথা বলুন। Sakrango kasudi hino chwngno. Hachenggo. To ai babu chwng kasuna gari phiya twi kwrwi chini nogo. Current bo kwrwi hino 7ta kaisa. Sabo kasudi hin thai kla? Bo kasudi hin thai kla? Kaisa, kaisa, kaisa de. Acha. Borok se kasuna hwnkha ba kasudi hin thai kla hata. Kasuna se kuno. Saje saliya chwng bo chwng phone khe borok ma tang nai. Acha. Doa kori ang to arno phai jablo. Abo to alada jinis, ano sana ba tam ghotona sari kam. Era di 5 din. Chwng twi bo maya. Number, number to, number ani kisa jekunu somoy problem hwnkhe, borokno kuno saya oi. Number kwlangdi, angkani number kwlangdi. Number sidi. Jekunu somoy kuno problem hwnkhe current ni, jodi 24 ghonta bising maya hwnkhe ano sadi. Phaiya hwnkhe bo tei saudi. Phaiya hwnkhe ba ang direct action nanai. Ang no semya ghotona. Ang hota cha, ang borokno swng swng staff no khai sao. Subol Singh fitter chalu no maximum no. Ang ghotona semya ang oroni, na oroni parani borok no aswk ang siniya. Ang to bising ya. Ang number sidi, 9. Norok tamni bagwi lama kasu sadi. Current kwrwi, twi kwrwi, current haya, current haya, sini ya. Hwnkhe 7ta kaisa wngkha, hwnkhe swkang twi nungya tong sinane. 7ta kaisa khe norok twi manungya. Manungya. Hwnkhe tei ta sino current bai twi phani phare nangkha. Norok oro buphuru simi. Current bai twi phane kai chwng ta khuluk khonai. Ta bor ta khonjon si bor haya, bor ba sapaya. Norok buphuru simi lama kasumani? Chwng ko 9ta ni khumo. O, 10ta ni simi ko mani. 10ta ni simi kasulaimani? Hwnkhe norokno kebo phai da na phikha? Ta phano kebo phai na phiya. Hwnkhe norok aswk 7ta kaisa current kwrwi twi kwrwi norok boroni twi nwnglai tongkha sa? Watwi hai, watwi hai, watwi hai, direct bui bui ni je mani kotor tongnai rok ni khai bong service kotor na hai kalai ko na ro watwi. Bui tei watwi no nungla, abo no nungla tongo. Bui tei nungla, o watwi tei nungla, tin sitra, amno sing yasa nungla. Nongni oro MLA sabo? Kasu lama ati hinai no. Nono MLA sabo? Biswaketu. MLA sabo? Biswaketu. Oh, hwnkhe tabuk phano borok kuno phainai phai kotana. Hwnkhe norok tabuk mo lama rosonan bagwi sabo phaina nang, sabro nasing lai tong. Iko borok ta phai, borok phai, borok hai malai khapai ta. Borok ni mangsa khai sana current abo. এই যে 7 দিন ধরে আমরা এখানে কারেন্ট নাই, জল নাই, কোনো জনপ্রতিনিধি আসে না?